Aduh, bener-bener ngerti dah. Koprok, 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 koprok. Bukannya koprok, Ir. Ingat-ingat kayak burung dara. Aduh, emang kalau kita dengerin kaset, rupa-rupa kaset dah. Kalinya seneng lagu, kalinya seneng ngobrol. Emang kalau sih pikir-pikir saya ini berumah tangga, ya cukup lah. Cuman saya ini sama bini keluar diperengutin, masuk diperengutin. Soalnya kesalahan saya memang udah nggak pantas, nggak seimbang, udah tua kayak gini masih gila judi, gila jaipongan. Bakal peribahasa saya sih biarin, bakal di rumah kekurangan masak, kekurangan lauk, gue sih mah pokoknya asa jaipongan sama buntut aja. Sebab buatan saya gila buntut, buntut apa aja saya pasangin. Nyetek kabok masangin buntut kala jengking. Tapi kalau kena lumayan. Tapi belum ngerasain kena selamanya saya masang. Apa dari pembawaan bini, apa yang kagak ada miliknya, apa gimana tahu ini. Anak sih ada emang saya si Mandra ada harapan besar tuh anak. Karena kalau kita lihat dan kita pandang anak saya, potongannya sih emang baik. Karena harapan besar dari bibirnya tuh anak monyong. Mungkin emaknya tadinya lagi ngidaminnya kepengen makan bebek. Aduh, si Mandra bukan main saking anak satu-satunya. Sekolahnya sudah tinggi, baru di TK. Aduh, kemana tuh lagi dia nih? Ya saya, karena jangan sampai kayak saya udahnya buta huruf. Apa namanya, pelajaran kurang dari kecilnya malah nggak disekolahin. Mudah-mudahan anak saya ini ada harapan besar. Mandra, oi. Tuh, orang desa mah dipanggil oi aja. Ya ilah. Ya. Pelajaran lu kemana itu kalau dipanggil orang tua? Yang mestinya kalau dipanggil Mandra saya be, begitu. Orang-orang banyak pengen dipanggil babe, yang pagi mana, yang pakai dasi, yang pakai sedan, boleh dipanggil babe lah ini. Sedikit-sedikit, dibang paling pangkat manggul pacul, pengen dikata babe. Ya kan, biarpun jelek bagus juga kan lu namanya turunan turbo. Turbo apaan itu turbo? Tuh, sekolahnya lu namanya nggak mateng begitu tuh. Turbo apa coba? Turbo itu adalah keturunan gokir, bokor. Ya. Bagaimana sekolah lu melanjutkan nggak? Ya kata saya mah sekolah juga udah bangkrut dah. Tapi lu udah lamar Indra. Lamarin jadi apa? Besok lu masuk aja pagi-pagi. Lu bawa KTP, ya, karena kemarin udah ditanya ada KTP-nya nggak? Gue bilang ada. Ada dong. Jasanya ya bikinnya jasa ini aja, ijazah baru dah. Ijazah SMA. Pakai akal-akal sama lurah nanti. Iya. Ya, lu gue masukin di ini, kerja di pabrik tekstil apa? Ngangon kebo. Ini aki-aki bener-bener dah. Nah. Orang mah kalau yang namanya pakai ijazah, pakai surat lamaran yang lengkap itu yang kerja di PT, ngangon kebo pakai ijazah. Nanti kalau kebo orang lu kerja nedak, ya siapa yang tanggung jawab? Tapi kagak masuk sama matematika saya itu. Loh, karena ini sekarang udah zaman adil, Dra. Adil juga buat coba doang, kalau yang begitu mah kagak kudu diadilin. Tapi kalau nggak ada KTP-nya nanti siapa itu yang ngangon? Nah, saya. Atau lo bawa lari kebo orang lah, KTP-nya nggak ada. Iya, bisa jadi. Jadi saya jadi kumpul kebo saya jadinya. Nah, jadi habis ngangon kebo jadi kumpul kebo. Kan gua ini gua ngomong malu aja. Kenapa? Nya lo jangan kasih tahu. Emang apa sih? Gua lagi gila, anu kan gila jaipongan. Ya, ini babe jadi ketahuan kalau ketahuan sama babe nyak ribut lagi nih. Makanya lu jangan ngomong-ngomong. Saya sih yang penting asal dapat sogokan dari bapak juga saya diem. Ini malam gua mau begini, lu bisa nggak nyolong duitnya lu? Ah, ini anak jadi diajarin gila. Orang ngebak kalau anak gila ajarin bener, ini anak bener diajarin gila. Ah, bapak. Kecuali lu nyolong orang lain, nyolongnya kan ini nyolong sama nyak lo. Ya tapi ya, ini namanya nyolong mbak, kagak ada bagusnya. Gue lihat dia suka naruh duit di celengan tuh, di semar-semaran, apa di semar apa di cepot di naruhnya. Udah, Ger, udah. Ada berapa aja, Dra, kalau ada. Ambil aja. Ambil aja. Tapi kalau sebenarnya ketahuan, suruh bawa gitu ya. Nah, jangan bilang suruh gua, kata aja nih celengan pecah, keterajang kucing kek gitu. Ya, fitnah namanya itu. Lo kucing kagak ngapa-ngapa ntar digebugin lagi. Gua sebetulnya namanya lo udah enek kan. Maksudnya ngina. Iya, gua udah kalau anu enggak gitu. Udah resep lagi udah kali. Iya. Oh. Nah, tuh. Udah enek. Rokin, Mbak, rokin. Kalau udah enek, kalau udah jelek, udah apa? Ya. Ceraiin kek. Udah nyak. Ya, lah. Ketahuan udah enek, udah agak demen, masih dipiara aja. Ini abang mula-mulanya datang-datang marah aja. Oh, saya kira abang ngomong tuh saya nggak tahu. Udah, bah. Emang kita lagi enek, emang saya lagi benci. Kalau yang mau benci juga saya. Oh, lu ngadu dia, lu ngadu. Ngadu. Jadi emosi. Mbak, kata saya mah ini emang timbulnya dari baba-baba juga sih. Lah. Sini, Tang, sini lu sama nyak sini. Iya. Abah lu mah jangan dideketin. Iya. Dia memang masih ada demen sama kita. Iya. Masih ada resep sama anak. Tuh dia kalau rombongan-rombongan yang ada tabu-tabuannya tuh udah suka. Nah, iya. Kalau itu nulis-nulis tuh dia demen. Kata saya begini ya, mendingannya jangan ribut-ribut. Kalau ribut apa artinya? Mendingan ambil gara gaji, godot giginya. Iya ya, gua lagi digodot gigi gua lagi diem aja ya. Sebetulnya nih, udah cuman lu doang gua kasih tahu. Apa? Lu sebetulnya bukan keturunan gua. Lah, lah bukan mah. Bapak saya asli ini lu, bapak lu bukan gua. Buset deh. Siapa? Ini aki-aki pengen digamparin mulu sih. Boleh siapa emang ini? Hah? Emang sama siapa saya? Lah, kapan gua boleh nerusin gua mah? Buset, boleh nerusin siapa yang mula-mula? Lu kan tadinya mainnya sama tukang kacang rebus. Enak aja kalau ngomong segala dulunya tukang kacang rebus. Apa sekira abang ngambil saya bukannya di sama orang tuanya, bukan dikawin benar. Nah, gua mah ditangkap kawin sama bapak lu. Ini jadi keluarga kusut saya ini. Agak punya malu, udah tua-tua nyebut-nyebut segala begitu. Lalu pikir aja gua nikah sama lu baru sebulan, lu buntingnya udah 7 bulan. Bang, sekarang mah kita udah tua, nggak usah pakai nyebut-nyebut yang begitu. Kan nikahnya udah 7 bulan. Tadinya apa nah mula-mulanya abang juga, orang abang gak kuat nikah buru-buru. Ya ini mah kata saya mah mendingan jangan pakai ribut-ribut, Mbak. Gua bukan, gua tahu gua ngeliat perempuan rumahnya sehat amat jalannya berinjir aja. Iya. Kalau gitu bunting. Itu bunting dia yang buntingin. Nah sekarang gua buka dari usianya dah. Ini. Payah lo. Payah. Udah lah, jangan suka ribut ah. Enggak, gue memang udah berapa hari ini urusannya gue udah sewat aja sama abah lu. Jadi lu udah lu enggak bukannya anak sah sama gua lu. Jadi anak apa sih? Lu bukan anak sah, gua juga sama lu bukan bini sah. Ya, jadi badi. Ah bini apa? Enak aja kalau ngomong. Ini pengen digamparin mulu sih. Iya, nah, pokoknya gue godot juga di gigi nih. Hah, marah lagi ya. Lah bukannya marah bang, lah abang pikirin aja segala bini enggak sah. Kan kita nikah kantor. Ini kan maksud lu kan gua beliin celana lu. Ngerayu pakai dia, elah. Kalau ngomong, nyak tadi masa saya bangun tidur udah dibujukin suruh nyolong celengan nyak. Sama siapa? Mbak. Colong, ayo pengen tahu colong. Colong. Boleh kan ngomong-ngomong begitu dulu? Kodek apa isinya? Kodok bisa keluar. Nah, itu celengan udah lama banget emang nggak isi-isiin. Lah, orang-orang mah kalau ada celengan tentu ditaruhin duit. Please subscribe. Ada celengan duit kagak ditaruhin, apa adanya apanya di dalam? Itu pengasih gua kemana aja lu setiap bulan, setiap minggu gua. Ilah, kalau ngasih duit nggak terlainnya tibang beli teri, beli cabe, bawang, buras tuh duit. Emang lu berhubungan boros, turunan susah emang lu satu hari dikasih duit gocap nggak cukup. Coba. Gocap 50.000 gua. 50 perak. Ah, Paling bangkat dapatnya garam doang. Garam juga cuman sekarang sebatanya kecil banget. Pikirin aja tuh abah lu bagaimana udah tua. Nah sekarang Dra, lu ikut gua dah. Ikut kemana? Lu nggak ada hawisan di tani atau kerja-kerja capek. Lah. Lu gua mah ajak di bidang ini, lu bisa nyanyi atau bisa apa gitu. Iya. Maksudnya nanti gua lu gua mau masukin ke anu ke rekaman. Rekaman. Oh itu yang pakai kayak di piringan hitam gitu? Iya. Gigi nyangkut tuh, gigi nyangkut. Orang-orang rekam terekam. Orang iya. mana lu macan? Kata saya mendingan begini, Mbak, Bang ikut saya aja. Teman-teman saya udah pada bisa, Mbak, olahraga itu, Mbak. Yang tarian break dance apa? Mbak bisa nge-break dance? Nah, yang kenapa yang cocok potongan begitu mah break dance, bini malu. Nyalu. Nenek-nenek break dance. Itu kali ya. Kali aja lagi kalau dia lagi break dance dia diselepet bocah. Ya, ya, Mbak, ini jangan dia. Jangan dah. Lu segala kumpulan begitu jangan dah. Emang lu apa sih? kalau mau belajar nyanyi yang bener, Mandra. Iya. Gue sekarang begini saya sari lu ya. Ada punya bapak, ada punya apa namanya yang nasehatin. Iya. Kapan sekarang lu udah kagak ada punya bapak lagi sekarang mah? Nah, ini ngapain ini? Lah ini gue siapa? Gue apaannya? Makanya sekarang nggak ada bapaknya begini lah. Coba kalau lu ada bapak lu. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Li, rumahnya nih Li. Ini? Iya. Kecil amat rumahnya sih. Nah, biar kecil juga, pokoknya teman gua dia. Ya, lu gua teman milih-milih apa sih? Waalaikumsalam. Tahu, Pak. Siapa dia? Iya, paling gua temen gua. Bukir. Woi. Di rumah aja nih. Nah, sini ya? Iya. Itu siapa itu? Mali. Waduh. Eke pribadi. Ya, ilah yang ini yang giginya begini semua diangkutin kemari. Ya lu jangan main gigi ah. Bukan Bung Nasir temennya giginya ngetril juga. Anu Bung Mali. Bung Bokir. Ini saya Mali. Mali habis dari keramat. Maksudnya? Ada kode cakep banget. Kode ya buntut, ya deh. Iya. Wah, kemarin yang hampir kena. Oh, hampir aja kena dah. Oh, gua nggak masang tuh. Oh. Ya, kapan nggak dipasangin? Gua dapet kode dari orang gila. Oh. Habis gimana? Orang gila ngomong aja. Iya. Ya, dari Monas gue ikutin sampai ke Goplo. Ya. Habis? Dia ngasih kodenya benar? Dibagi rokok, iya. Ngomong tuh susah nangkepnya ngomongnya, orang kagak nggak tentu. Ya orang gila ngomongnya setengah inget. Sama kita dong kalau mencari duit mah yang benar-benar. Nah, ini ada kode katanya nih, ya, kita berangkat aja. Bukan, gue ini ada undangan nih malam. Undangan di mana? Tetangga gua. Oh, ngapain dia? Katanya mau hajatan apa? Ngawinin apa nyunatin? Pesta ada undangannya, wah. Ah. Rame ini keliningan ini sih nanggap keliningan namanya keliningan sedunia. Wah, ini. Lah, keliningan sedunia yang bagaimana sih? Semuanya ditanggap kali sedunia, ya. Bukan yang terkenal ya gitu. Oh, yang udah nyohor gitu. Iya. Sempat dong liburan di sana dong. Makanya. Ini ngomong-ngomong tetamu udah lama belum diseduhin air. Ya berhubung masih lagi habis ribut tadi. Siapa yang ribut? Siapa ribut? Saya, bapak saya ribut. Lagi kapan, Ra? Lah dia yang ribut dia yang lupa. Ah bilangin lo. Nah. Nyari nasi kek, nyari apa kek. Ini juga sebelumnya kita kasih makan kan kita perlu juga kita kasih minum-minuman. Mau minum panas atau minum dingin? Biasanya si Mali panas. Gua panas dah. Berarti kita bawain kompor dari dalam. Sundut pantatnya. Gua bisa angus kalau itu mah. Bukan panasin deket kompor, biasanya itu teh anget gitu. Iya, kalau yang gitu mah udah ada. Nih, beken dah kelingan tukang gendangnya Darta dari Ciketing. Si Ciketing daerah mana sih Ciketing? Ciketing daerah Tambun. Bagus sih namanya dia. Wah, yang dekat si Timas itu. Kemarin gendangan tak bisa tepat, toblos gendang. Ini nih, jadi olok gendang enak nih. Bisa. Kalau mau ikut bareng. Ya, apa kita ke sono dulu? Apa kita nyari buntut dulu ini? Wah, sekarang begini, lu makan dulu dah, jangan sampai nanti di sono kita lapar. Ya. Emang ini nyunggu arep-arep dari tadi nih. Makan emang dari rumah udah lapar, Bokir. Tahu sendiri kapan kita emang ayang mulu sama Nasir. Aci. Ngapa? Tamu nih cari nasi. Lu suka semur nggak lu? Semur kambing? Iya. Kebo apa? Nah, doyan sama cuy. Doyan dah. Nah, buat kemarin beli 2 kilo. Iya. Baru dimakan setengah kilo. Masih sekilo setengah dong. Banyak gitu mah. Ikan mas lu, ikan mas. Lah doyan. Tawes. Oh nyungur ada burik. Iya. Lah doyan. Doyan tawes mah. Nah, muji air. Bagaimana muji air? Doyan nggak lu? Muji air? Iya. Doyan. Yang palingnya gede? Iya. Gede kecil? Iya. Doyan. Kira nggak suka lo. Wah, biasa. Suka aja ini mah. Suka aja dah. Udang. Udangnya rada bengkok. Iya. Ya kalau matang merah. Goreng dia mah. Ah, udang sih ah. Pakai terigu. Iya. Wah, mau dah itu mah. Lu doyan? Doyan gua mah. Ya, saya juga doyan udang mah. Iya bener dah. Pakai udang aja deh ya. Pakai udang dah. Suka juga udang lo? Suka. Yuyu. Suka. Nasir. Hah? Lah ini nawarin makan dari semur sampai ke ikan tawes, sampai ke yuyu. Yuyu yang jalannya miring, yang temannya kepiting, cuman dia kecilan. Yang kalau anu rada hitam, yang matanya di samping. Iya. Adanya di sawah. Iya. Jalannya miring ya. Iya. Kukunya tajam-tajam di mak. Iya. Asal orang nyelopot. Iya. Ya kalau itu mak. Nggak doyan. Doyan dah. Dia udah suka yuyu, tuh gua nggak sangka lu. Suka dah sama su yuyu. Orang bagi mah kita kudu mau aja. Benar. Ular hijau. Hah? Ini bagaimana sih Bokir? Lu nawarin makan apa mau mampusin gua, Kir? Ceh. Gelar aja di depan situ cari nasi dah, dia gua udah lapar. Lu mau ngopi dulu apa makan dulu? Maksudnya. Yang enak mah kita makan dulu, habis makan baru ngopi. Baru ngopi baru tidur dah. Iya. Kalau gitu kopi sekalian aja, kopiin apa makan sekalian? Dulu abang kalau ngomong mikir, Bang. Kapan dari kemarin saya kata ini giliran udah nggak punya beras, kopi juga udah kagak sesendok-sendok acan. Seaksi sama tetamu nawarin segala macem. Lu kuat-kuat ini. Ya bukannya kuat-kuat, abang sok keren. Sir. Jadi kita kalau bisa disuguhin makan jangan sampai nambah, malu sih. Lah kagak gua mah, kali gua makan gua mah kagak banyak, gua paling habis gua dua piring. Banyak itu sih. Emang itu beras yang kemarin lu kata udah nggak punya, emang nggak ada yang nganterin? Lah sampai yang nganterin emang abang beli? Tapi lauknya ada kan, lauk yang kemarin? Lah kemarin buntut ikan tembang udah garing udah berapa hari, tinggal sepotong. Nggak, pepesin garam aja, pepesin garam. Ya Allah. Udah nggak urut sekarang mah Bang, segala garam dipepes. Toko banyak tuh, Nandra. Tetangga sebelah nagih tuh katanya. Nagih apaan? Katanya bapak habis makan ketan 3 tanding belum bayar. Yang di mana? Nah itu di warung. Di warung? Iya. 3? Iya. Wah. Lah emangnya? 4. Ya kalau 4 belum juga dibayar udah. Nanti gue makan 2 tanding, yang 2 tanding gue mau kasih nyalo. Habis nyampe di jalan gue lapar, gue makan aja lagi. Coba itu. Jadi nyampe di rumah udah apa? Jadi 4 tanding sama di jalanan. Ini saya urung makan Bang. Ya bukan Bang, gini Bang. Hah? Jangan didengerin Bang Bokir. Hah? Saya emang udah berapa hari kesel banget, kesel aja sama dia. Iya. Coba Bang, boleh capek banget nanam pisang ya, pisang raja mana gede-gede banget. Saya mikirin kali ntar kalau udah dia udah tua kan mahalan. Baru tibang mengkel Bang, udah diambilin duit. Tahu itu duitnya dipakai belanja agak apa agak. Bakal masang buntut ya Kir ya. Coba itu buntut dulu dipasangin. Pokoknya kalau kena kok nanti duitnya masih dibawa kemana sih Pok? Lo mah taunya begini Ci, lo besok atau lusa tahu naik motor, tahu naik bebek, tahu naik apa. Nah ini. Itu rezeki Pok. Naik apaan bebek? Bebek selang. Lu bini lu belum tau ribut lu nih ya sih. Ya, saya mau bini saya kagak tahu ribut, cuma ngomong kok kagak bini saya. Wah, bini kali ini kemarin kan gua kepaksa, gua dipaksa ini. Kepaksa? Iya. Ngomong aja. Ini hati-hati kalau ngomong kagak punya malu nih, kan banyak orang ini tetamu ini kan. Bini saya mah bang kagak tahu ngomong, kagak tahu ribut. Oh, alim bini lu bang. Gagu. Enak kalau punya bini gagu mah ya. Orang kata kalau minta kita kagak bagi, kagak ngomel lagi, jotos dia. Gagu kan timbalannya budeng. Begitu. Caranya itu emang dia ke situ. Bini gue emang cakep lih, potongannya mah ya. Ya dianggap potongan kota. Emang kalau saya lihat si bini abang nih bang. Iya. Badan kota, iya. Pakaiannya kota, iya. Tapi muka. Kenapa? Tegak ya. Lisa aja enak aja ngomong segala muka, lagi kata muka tegal. Apa tegal bukannya orang? Kalau ngomong orang tegal yang pintar, pintar usahanya. Iya. Ah, bini lu kok marah kok gitu, Kir? Ya mungkin dia nggak rasa arumasa. Sebab dia nggak tahu ini, nggak tahu dandan bini gua. Padahal kalau gua beliin ini, beliin apa? Alat muka. Iya. Kecantikan. Oh, yang udah sekarang itu? Iya. Habis? Ya, kemarin yang gue beliin alat kecantikan, gue beliin bedak, bedaknya bedak bulat masih diencerin, iya. Mati gue dipakai, diuyup. Salah kata dia kali air tape. Susah dah. Desa ongkol bini gua. Ya abang bang, so desanya juga. Enggak, bedak diencerin terus diuyup, orang-orang nggak tahu di pusat ini muka. Ya kali harapan lu supaya cahayanya keluar kali. Habis? Ya kagak, dia udah mules mulutnya. Parah tuh Kir sama bini gua mah. Bini gua mah sekarang kagak tahu ngondek Kir. Nah. Wah, ini bener nih ada salon kali ya? Iya. Keriting. Keritingnya kagak dia mah. Oh, anu namanya ngonde. Orang kata belum pernah, seumur-umur belum pernah ngonde. Ini dengan cara apa? Lah kagak ada rambutnya, botak. Sian itu kutu. Semua juga kasual bini membuat ngomong sombong. Anak yang paling bagus bini anak. Buat oh, lu malih namanya. Lu jangan ngagu li bini lu. Mati gua mau dah. Lah ilah. Bini lu bukan ini tadinya bekas itu bekas maling. Iya. Bukan bekas maling, bokir maling bininya ya. Mukanya mah cakep. Lihatin dong. Man, masih tahu tuh. Pinggangnya juga langsing, cuma kalau didudukin belum pernah jejek terbalik mulu. Pantatnya kalau gitu tepos. Bukan tepos, bisul. Lah bisul seumur-umur kagak baik. Emang bisul turunan. Kok bisul pakai nurunin? Ya soalnya gua hilangin kagak nggak ada duitnya buat ke dokter Kir. Sama juga ini bisul turunan katanya, ini juga katanya turbo katanya. Kalau turbo apa emang? Lah turbo kan orang-orang mah ada juga katanya yang turunan bokir. Tapi ini melain. Apa kalau turbo? Turbo tuh turunan buta huruf semua. Ah, bagaimana kira-kira lu pada megang duit nggak nih buat ntar nih? Ya kalau duit mah jadi kata bukan ngomong sombong Kir. Ya dalam orang bertiga nih, ente mungkin nggak pegang duit ya? Ya gua lagi ngakalin kalung bini gua. Gitu, bini lu ada yang merah-merah tuh, minta dulu dah. Jual aja. Makanya susah banget bini gua. Lu akalin deh bini lu dah. Biarin lu bawa ke kamar dulu dah, gua ngintip nih bagaimana caranya nih. Ya. Mas berapa tuh? Hah? Mas berapa? Tahu, Mas yang bagus punya. Toko mana belinya, Ken? Toko mana? Bukan, gua tadi bukan belinya bukan di toko sih. Oh, di pasaran gitu. Jalanan dia beli. Bang Loa. Gimana ngomong sih, Kir? Masa kalung beli di tukang loa, lalu di tukang loa mah sepatu butut, Kir. Kata tukang loa emas. Iya. Oh, kata tukang loa emas. Iya, tukang loa kata emas. Apa gimana? Ngomongnya Jawa tuh tukang loanya. Tukang loanya? Iya. Apa gimana dia ngomongnya? Nggengge gitu ya? Iya. Kata tukang loa, tukang loanya emas. Gue nanya sama orang-orang itu tukang loanya apa ya? Emas itu dulu. Yang ini emas aja gitu. Manggilnya emas aja. Lah itu emas. Lah temen runtunannya tukang bakso, tukang loa emang emas. Tahu kalungnya mak dari apa tahu? Ya kalungnya mah kalung mah dari batang singkong. Ayo udah diuji sir. Udah diuji? Udah. Pakai air keras pada? Hah? Pakai air keras. Ada yang liwat di rumah gua. Iya. Tukang sol sepatu gua nanya, "Ini Mas bukan?" kata. Iya. Enggak, dia tukang sol sepatu enggak tahu dia. Kenal mungkin. Lu aneh-aneh bener sikir lu. Lah nguji emas sama tukang sol sepatu. Kayak kalau orang nggak didikan susah sih. Ya. Ya kan namanya mungkin dia tahu, dia pengalaman. Ya biar pengalaman juga. Tukang ngesol sepatu mah kalau sepatu somplak tuh ya, disol di tukang sepatu. Lah kalau emas mengujinya sono lain pakai batu nih. Nah. Tolol, udah ya tolol, goblok dicampurnya sama dungu, lu sih bagaimana? Ini. Kalau mau ngeteh-ngeteh aja deh bang nih, ada kalau air putih mah. Kagak, mengujikan emas ngeteh doang gitu. Enggak, maksud saya gini dah, kalau memangnya kita nih udah rapi ya semuanya, mendingan yang ngebang bokir bilang gitu. Nih maksud gua anak gua nih gua mau ajak nih si Mandra nih. Si Mandra? Iya, gua mau ajar ngibing kliningan. Bisa begitu. Apa kok dia mau mah? Iya masa bapaknya aja gila sinin lah, anaknya kapan gilanya? Gue juga kalau ada punya anak kan mau begituin Kir. Iya, gua kagak sebuah punya anak kagak gila, ngapa tuh? Nah, kalau gitu aja udah kita berangkat ke sana yuk. Hah? Kita berangkat. Aja. Apa? Pakaian gua mana itu? Mau kemana lagi nih? Gua mau ngeliat tanah, ini yang ngajak anu kan mau ngeliat tanah. Abang mah tiap hari tuh alasannya gua mau ke Kemayoran, gua mau ke Jati, ada aja tapi nggak ada artinya. Mau kemana nih? Ya kalau gitu kita mendingan dah nggak usah dibilangin sama bini lu kak, kita juga pergi aja dah. Ya kalau gitu ya, kalau dia nanyain gua udah pergi ya. Iya. Ya.